Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 139 hingga ayat 141 daripada surah An-Nisa. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 139. Orang-orang yang mengambil orang-orang kafir jadi pemimpin-pemimpin yang bukan dari orang-orang beriman, apakah mereka nak mencari kemuliaan dari sisi mereka itu? Padahal sesungguhnya kemuliaan itu adalah bagi Allah belaka. وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ أَنْ إِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللَّهِ يُكْفَرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ حَتَّى إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم Ayat 140. Dan sesungguhnya Dia dah turunkan kepada kamu dalam kitab ini bahawa apabila kamu mendengar ayat-ayat Allah, dia tidak akan dipercayai dan dia akan diolok-olokkan. Maka janganlah kamu duduk bersama mereka sehingga mereka memasuki pembicaraan lainnya. Sesungguhnya kamu di waktu itu sudah seumpama mereka. Sesungguhnya Allah akan mengumpulkan orang-orang yang munafik dan orang-orang yang kafir dalam jahanam semua sekali. الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم
ayat 141. Mereka itu ialah orang-orang yang menunggu-nunggu perubahan atas kamu. Maka jika ada bagi kamu satu kemenangan dari Allah, mereka berkata, bukankah kami ini pun berserta kamu? Akan tetapi, jika ada bagi orang-orang yang kafir itu bahagian, mereka pun berkata, bukankah kami telah menunjuki atas kamu dan telah merintangi kamu dari orang-orang yang beriman itu? Maka Allah akan memutuskan di antara kamu di hari kiamat. Dan sekali-kali tidaklah Allah akan memberikan suatu jalan pun untuk orang-orang yang kafir terhadap orang-orang yang beriman. Kerana tidak ada imannya kepada Allah, maka kepercayaannya kepada orang yang beriman pun tidak ada. Mereka terpukau dan terpesona oleh orang-orang yang kafir. Oleh sebab itu, lanjutan ayat menjelaskan lagi siapa dia orang munafik yang beri kabar gembira dengan siksaan jahanam itu. Iaitu orang-orang yang mengambil orang-orang kafir jadi pemimpin-pemimpin. Pakal ayat 139. Mereka lebih suka dan lebih percaya menyerahkan pimpinan hidupnya kepada orang yang kafir, bukan dari orang-orang yang beriman, dari sebab rasa rendah harga diri. Apakah mereka tidak mencari kemuliaan dari sisi mereka itu? Apa benarkah yang mereka harapkan dari orang kafir itu, sehingga mereka tidak mau meletakkan kepercayaan kepada orang yang beriman, padahal mereka mengaku beriman? Kalau pimpinan diserahkan kepada orang kafir, kemanakah mereka tidak dibawa oleh orang kafir itu? Nescaya kepada kafir pula, bukan? Apabila iman sudah lemah, akan banyaklah bertemu hal ini. Lihat dah di zaman kita sekarang, banyak orang yang mengaku Islam yang menyerahkan pendidikan anak-anak ke sekolah-sekolah Kristian. Padahal sekolah-sekolah Kristian itu adalah sambungan daripada perang salib dahulu yang memang ditujukan buat mengkristiankan anak-anak Islam. Ayah bunda yang menyerahkan anak-anak ke sekolah Kristian itu lebih percaya kepada sekolah-sekolah itu, kerana katanya pendidikan anak-anaknya akan lebih sempurna jika dimasukkan ke sana. Beratus bahkan beribu orang tua Islam yang tidak sedar telah berbeza agama dengan anak-anaknya. Akhirnya dia menyesal pada saat tidak ada faedahnya penyesalan lagi. Kebanyakan mereka mencela dan menghina pendidikan kaumnya sendiri, padahal dia tidak turut berusaha. Seakan-akan kaum umatnya itu dipandang orang lain. Munafik semacam inilah yang melemahkan Islam, kerana mereka mengharapkan kemuliaan dan kemegahan dunia. Katanya supaya pendidikan anak-anaknya sempurna dan tinggi. Akhirnya hinalah dia sebagai bangsa. Padahal sesungguhnya kemuliaan itu adalah bagi Allah belaka. Ujung ayat 139. Mereka mengambil pimpinan dari kaum kafir. Mereka memandang bahawa segala yang datang dari kafir itu segala baik, dan yang datang dari Islam segala buruk. Namun mereka masih mengaku beragama Islam. Di zaman jajahan orang seperti ini merasa diri mulia bila dia berdekat dengan orang kafir dan pemerintahan kafir. Orang ini pula lah yang menjadi penghalang kemerdekaan. Dan setelah merdeka, mereka pula yang menjadi penghalang besar kalau peraturan Islam akan dijalankan dalam masyarakat kaum muslimin. Padahal kemudian ternyata bahawa kemuliaan yang mereka cari itu tidak bertemu. Yang bertemu hanyalah kehinaan. Kehinaan kerana jiwa yang tidak mempunyai tempat berpegang.
Jiwa mereka sampai demikian terbalik kerana penilaian atau sesuatu tidaklah lagi mencari isi, melainkan mencari kulit. Mereka menyangka bahawa yang dikatakan kemuliaan itu ialah rumah yang mewah, kenderaan yang bagus, kekayaan harta benda yang melimpah-limpah, dan pangkat atau kedudukan yang tinggi di sisi orang-orang yang membenci agama mereka. Mereka merasa kalau mereka konsekuen mempertahankan iman dan berjuang menegakkan kehendak Allah, mereka akan terpencil atau akan diisolasikan orang. Mereka bertanya, apakah yang kita dapat kalau kita tidak bertolak ansur sedikit juga dengan orang kafir? Apa yang dapat diberikan oleh orang yang beriman itu pada kita? Lantaran itu, mereka terimalah segala tawaran yang menggelora dan mempersonakan dari pihak kafir. Walaupun tawaran yang menggelora dan mempersonakan dari pihak kafir itu, walaupun agamanya tergadai, dia mendapat kemuliaan, sara, iaitu fata morgana, dan agamanya tertindas. Bertambah lama, bertambah kaburlah penilaian mereka terhadap kemuliaan pemberian Allah, iaitu kemuliaan hidup, harga diri dan gengsi di sisi Allah dan di sisi umat yang sadar, kerana dibawa hanyut oleh arus kemegahan dan kemuliaan di sisi yang palsu. Penulis Ibn Katsir dalam tafsirnya, yang dimaksud dengan ini ialah membangkitkan kesedaran dalam jiwa agar kalau hendak mencari kemuliaan, carilah kemuliaan yang di sisi Allah dan menghadapkan segenap perhatian kepada ibadat pengabdian kepada Tuhan dan masuk dalam barisan hamba-hamba Allah yang beriman. Kerana dalam barisan itulah akan tercapai kemenangan abadi pada hidup di dunia ini dan pada hari berdirinya kesaksian kelak. Berkata Al-Hakim, ayat ini menunjukkan atas wajibnya mencari pimpinan dari teman dari orang-orang yang beriman dan dilarang memberikan pimpinan kepada orang kafir. Berteman dengan orang kafir tidaklah terlarang. Bahkan orang kafir sebagai ahli kitab yang berlindung di bawah kekuasaan pemerintahan Islam wajib dijamin keamanannya. Tetapi menyerahkan pimpinan, terutama dalam hal yang akibatnya akan menyinggung agama, itulah yang wajib dipantangkan. Jaga kehormatan agama. Salah satu hal yang akan membawa orang jadi munafik ialah kalau dia duduk dalam satu majlis bersama-sama orang yang tidak percaya kepada ajaran Islam. Lalu orang-orang itu memperkatakan Islam dengan cara mencemuh. Di Mekah dahulu, ketika kaum beriman masih lemah dan bilangannya sedikit, Tuhan memberi ingat supaya orang yang beriman itu jangan duduk dalam majlis itu. Kalau pembicaraan mulai meremehkan Islam, lekas-lekas tinggalkan tempat itu. Hal ini diperingatkan Tuhan dalam surah Al-An'am yang diturunkan di Mekah. Lihat surah Al-An'am, surah 6 ayat 68. Sekarang sudah pindah kaum muslimin ke Madinah. Di Madinah cemuh dan ejekan kepada Islam itu akan terdengar lagi dari orang Yahudi. Orang-orang munafik sebagai golongan Abdullah bin Ubay pun senang duduk di dalam majlis yang demikian, kerana memang hati mereka masih sebelah iman, sebelah kafir. Lalu datanglah ayat ini. Dan sesungguhnya dia telah diturunkan kepada kamu dalam kitab ini, pangkat ayat 140, iaitu apa yang telah diturunkan dalam surah Al-An'am itu, bahawa apabila kamu mendengar ayat-ayat Allah, dia tidak akan dipercayai dan dia akan diolok-olokkan. Misalnya dalam majlis itu ada yang membaca ayat-ayat Allah, nescaya orang yang beriman mendengarkan dengan ketekunan kerana percaya akan bunyi sabda Tuhan, atau ada pembicaraan mengenai agama,
Orang-orang kafir yang ada dalam majlis, ada yang sengaja menantang dan menyatakan tidak percaya saja, dan ada yang mengolok-olok saja. Ada yang sekali keduanya. Maka untuk menjaga jangan sampai terjadi keonaran, datanglah peringatan Tuhan. Maka janganlah kamu duduk bersama mereka sehingga mereka memasuki pembicaraan lainnya. Artinya, tinggalkanlah majlis itu. Kerana kalau kamu duduk juga di situ, salah satu akan terjadi. Dan kalau kamu lemah kerana tenggang menenggang, kamu pun turut pula berdiam diri. Berdiam diri itu bisa diartikan orang tanda setuju atau tanda lemah. Melihat kamu lemah, mereka tentu akan bertambah berbuat sikap yang akan lebih menyakitkan hati kamu. Kalau kamu tetap juga duduk di situ, tidak menjawab dan tidak membantah, sesungguhnya kamu di waktu itu sudah seumpama mereka. Tegasnya, kalau kamu merasa enak juga duduk dalam majlis kafir yang tidak beradab itu, nescaya kamu telah seumpama mereka pula. Kamu mengakui diri orang Islam tetapi sikapmu tidak berani menyanggah laku tidak sopan dari kafir itu. Nescaya kamu menjadi munafik. Maka tegas Tuhan bersabda, sesungguhnya Allah akan mengumpulkan orang-orang yang munafik dan orang-orang yang kafir di dalam jahanam semua sekali. Hujung ayat 140. Derajat orang munafik telah disamakan dalam ayat ini dengan orang kafir kerana kelemahan hatinya, kerana dia masih menongkrong juga duduk dalam majlis orang-orang yang terang-terang menolak dan mengolok-olokkan ayat Allah. Namun sebentar lagi dalam ayat 145 akan diterangkan bahawa dalam neraka jahanam itu tempat duduk orang munafik terletak di dasar yang di bawah sekali. Kalau kita fikirkan, dapatlah kita maklumi bahawa jiwa orang munafik lebih rendah dari jiwa orang kafir. Kafir terang menentang, dan munafik tak dapat menyatakan pendirian yang tegas. Berkenaan dengan orang yang mengaku beriman masih saja duduk dalam majlis yang menolak ayat Tuhan dan mencemuhkannya, sudah datang terlebih dahulu perintah pada ayat 64 dari surah Al-An'am. Belumlah sekeras perintah dalam ayat ini, sebab dalam surah Al-An'am ayat 68 larangan itu masih agak lunak. Orang yang telah lupa kerana dikacaukan oleh syaitan, bila telah sedar akan dirinya, disuruh segera meninggalkan majlis itu. Tetapi di sini larangan sudah lebih keras. Siapa yang duduk juga dalam majlis demikian, dicap Tuhan sama darjatnya dengan orang-orang kafir itu dan sama masuk neraka. Sebabnya ialah kerana masa di Mekah orang beriman masih lemah dan kecil jumlahnya. Golongan Quraisy, musyrik, jahiliah masih besar. Kerap kali mereka duduk membicarakan hal-hal yang menyinggung kesucian Islam. Pada perintah di Mekah itu, orang Islam diberi peringatan bahawa kalau mau melihat musuh-musuh Islam itu berbicara soal-soal demikian, lebih baik menghindar dari sana. Dan kalau terpaksa duduk juga, hendaklah setelah ingat lekas-lekas tinggalkan tempat itu. Sekarang, setelah berada di Madinah dan masyarakat Islam telah terbentuk, larangan itu diperkeraskan, dicap munafik siapa yang masih duduk juga di sana. Berkata Al-Samarkandi dalam tafsirnya, ayat ini memberikan dalil bahawa orang yang duduk dalam satu majlis yang berbuat maksiat dan tidak menunjukkan sanggahannya, turutlah dia bertanggungjawab atas dosa-dosa yang dilakukan oleh orang-orang itu. Sebab itu wajiblah dia menyatakan sanggahan terhadap perkataan atau perbuatan-perbuatan maksiat orang-orang itu. Kalau dia tidak sanggup, hendaklah segera tinggalkan majlis itu sehingga dia terlepas dari tuntutan ayat ini.
Menulis pula Ibnu Faris dalam kitabnya Al-Iklil. Dari ayat ini, sebahagian ulama mengambil dalil bahawa wajib menjauhi orang-orang yang berbuat maksiat dan yang memperturutkan hawa nafsu. Kemudian datang ayat selanjutnya yang menerangkan apa sebab orang-orang seperti demikian wajib dijauhi. Mereka itu ialah orang-orang yang menunggu perubahan atas kamu. Pakal ayat 141. Mereka adalah menilik ke mana kerasnya angin. Mereka selalu menunggu perubahan atau situasi kamu, menunggu kesempatan kalau ada yang akan menguntungkan mereka. Inilah yang kita di zaman sekarang menamai opportunis, tunggu kesempatan. Maka jiwa adalah bagi kamu satu kemenangan dari Allah. Mereka pun berkata, bukankah kami ini pun berserta kamu? Melihat kaum muslimin yang memperjuangkan cita-cita telah beroleh kemenangan dalam cita-citanya, mereka pun segera mengangkat mulut bahawa mereka turut dalam kemenangan itu sambil bertanya, bukankah kami ini pun berserta kamu? Bukankah kami ini kawan kamu? Kami pun turut berjuang yang begini dan begitu. Waktu itu pun kami turut mengatur siasah. Cuma kami tidak gembar-gembur dan kami minta bahagian dari keuntungan. Akan tetapi jika ada bagi orang kafir itu bahagian, dalam kalimat ini bagi orang kafir tidak disebut kemenangan melainkan bahagian. Meskipun misalnya dalam peperangan Uhud orang kafir beroleh kemenangan, itu bukanlah kemenangan melainkan kebahagiaan saja dan kebiasaan perang, yang sekali-kali penyerbuan mereka pun berhasil sebab adat perang adalah sekali-kali di situ, sekali di sana. Sedangkan ketentuan adalah pada kemenangan terakhir. Ini bukanlah kemenangan sebab yang mereka perjuangkan adalah yang batil. Mereka berkata, bukankah kami telah menunjuki atas kamu dan telah merintangi kamu dari orang-orang yang beriman itu. Demi mereka, lihat orang yang memerangi Islam itu satu kali berhasil dan beruntung. Kepada orang itu pula mereka datang dan mengatakan bahawa kemenangan yang mereka peroleh dalam memerangi orang-orang yang mengaku beriman kepada risalah Muhammad itu ialah kerana usaha mereka juga. Kami juga telah menunjukkan kepada kamu di mana segi-segi kelemahan pertahanan orang-orang Islam itu. Kami rintangi perjalanan mereka. Kami sekat dan gagalkan rencana mereka. Kalau tidak usaha kami, tidaklah kalian akan menang. Sebab itu kami pun minta pembahagian keuntungan. Maka datanglah lanjutan ayat guna mengubat hati kaum muslimin yang berjuang. Maka Allah akan memutuskan di antara kamu di hari kiamat. Kalimat ini adalah obat penawar hati dari Tuhan kepada kaum muslimin di atas dataran bumi ini untuk selama-lamanya. Sejak zaman Rasul sampai dunia ini masih terkembang, sebab dalam setiap perjuangan mesti akan timbul orang seperti ini. Di waktu perjuangan Islam masih bermula, belum lagi tentu Allah dan menang, mereka menjauh-jauh menunggu hasil. Kalau nampaknya berhasil, mereka pun mendekat lalu mendabit dada, mengemukakan bahawa mereka pun berjasa pula. Tapi kalau dilihatnya pihak lawan yang dapat bahagian, mereka pun segera menyeberang ke pihak lawan itu, menyatakan bahawa mereka pun berjasa kepada lawan itu. Mereka selama ini mendekati orang yang beriman hanyalah kerana hendak mengetahui segi-segi kelemahannya. Tuhan lihat sendiri, kami tidaklah campur dengan mereka sebab kami sudah yakin mereka tidak akan menang menghadapi tuan-tuan. Orang seperti ini akan menang terus. Sepilah perjuangan dalam dunia ini kalau tidak ada orang-orang seperti ini.
guna menguji keteguhan hati orang-orang yang berjuang dengan ikhlas dan Allah. Sebab itu, janganlah diharapkan bahawa hal-hal ini tidak akan ada lagi. Ketahuilah bahawa seketika air bah sedang naik, sarak dan sampah lah yang merapung ke atas. Tetapi kalau air bah telah turun, barulah kelihatan batu-batu. Sebab itu, berjuanglah terus, wahai orang-orang yang percaya akan kebenaran dan kesucian perjuangannya. Teguhkanlah hatimu menghadapi golongan yang seperti demikian. Golongan begitu tidak akan hilang dari dunia ini. Berjuang terus. Nanti di akhirat, kamu akan mendapat keputusan yang sebenarnya dari Tuhan. Dan di akhir ayat bersabdalah Tuhan. Dan sekali-kali tidaklah Allah akan memberikan satu jalan pun untuk orang-orang yang kafir terhadap orang-orang yang beriman. Ujung ayat 141. Artinya, apabila orang-orang yang beriman betul-betul berjuang kerana dorongan imannya, demi tidaklah ada satu jalan terluang bagi orang kafir untuk menghambat langkahnya, dia akan jalan terus. Segala kesulitan akan dapat diatasinya. Orang-orang kafir ataupun munafik akan berganti-ganti datang dengan rencana barunya. Gagal rencana pertama, mereka tukar dengan rencana kedua. Gagal yang kedua, mereka tukar dengan rencana ketiga, dan seterusnya. Namun mukmin jalan terus. Bila tewas atau syahid seorang mukmin, datanglah pula gantinya 10 lagi dan 100 lagi. Akhirnya kebenaran jualah yang menang, dan segala rintangan perintang, hambatan penghambat hanya menjadi tambahan bukti saja atas benarnya masalah yang diperjuangkan oleh orang-orang yang beriman itu. Tuhan Allah memberi jaminan yang tegas kepada orang-orang beriman bahawa selama mereka masih teguh iman kepada Tuhan, maka Tuhan sekali-kali tidak akan membuka jalan untuk orang kafir akan mengalahkan orang-orang yang beriman. Supaya kita jangan sampai tenggelam dalam angan-angan. Janganlah sampai kita salah memaham ayat ini. Mentang-mentang sudah mengaku beriman, padahal tidak berusaha dan tidak bersiap, kita menyangka kafir tidak akan mendapat jalan mengalahkan kita. Barulah jaminan Tuhan itu berlaku dan kita terpelihara dari serbuan musuh, baik mengenai negeri kita ataupun mengenai akidah kita, kalau kita selalu siap dan waspada dan mengetahui serta mengamalkan ajaran Islam sejati dalam kehidupan kita. Kalau benteng iman kita telah kosong dan tinggal kerosong saja, janganlah heran jika pihak kafir terbuka jalan buat menyerang kita. 2 kali kekalahan perang di zaman Rasul. Pertama dalam peperangan Uhud, dan ada tentera Islam yang melanggar disiplin, dan sejak bermula perang telah ada yang munafik. Setelah disiplin ditegakkan kembali, kekalahan dapat dibendung. Kekalahan yang kedua ialah dalam peperangan Hunain. Kesalahan terbesar ialah kerana bangga dengan banyak bilangan. Padahal bilangan banyak itu adalah kerana tambahan orang-orang yang turut berbondong-bondong pergi berperang, padahal belum berpengalaman. Dan kebanyakan mereka mengharapkan mendapat harta rampasan. Di kedua peperangan itu, Rasulullah SAW tetap bertahan dengan gagah berani dan tidak kehilangan akal ataupun panik, sehingga kekalahan dapat dibendung dan kemenangan dapat dicapai. Oleh sebab itu, maka janji Tuhan yang tersebut dalam ayat ini, bahawa Tuhan sekali-kali tidak akan membuka jalan bagi kaum kafir buat mengalahkan kaum yang beriman, ialah apabila kaum yang beriman itu memenuhi syarat-syarat yang telah ditentukan oleh Tuhan. Mari setiap kita yang telah berjanji dengan Allah dan dengan diri sendiri akan melanjutkan perjuangan Nabi Muhammad SAW di dalam dunia ini, memperhatikan benar-benar tuntutan ayat ini. Segala jalan yang diatur oleh musuh-musuh kita akan digagalkan Tuhan, asalkan kita
selalu belajar dari pengalaman-pengalaman orang yang terdahulu dari kita, baik di waktu kita sendiri beroleh kemenangan ataupun di waktu musuh-musuh itu sendiri sekali-kali diberi Tuhan bahagian dan kesempatan. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim.